Ndixelisa uxolo, andidelanga le nkundla, sishwamisile sayityisa inkundla, singwebe ezinto ezinobomi phantsi kwesandla esihle ke samaMpondo, sakwaThahla, sakwaNdayeni, sakwaNgqungqushe, sokwaleta, sotshawe, songconde. Siphezu kwecimbi uba masixoxele elidini magqirha sekhaya, mbobo zone zehlabathi, nanjengabantu abaxoxileyo navokotheka, ngoba le nkundla inamehlo, le nkundla inendlebe, le nkundla inomlomo. Masicabagushe, sivile Thahla wakwaNdayeni, konke kuthethwe phakathi kwale nkundla. Sibaza indlebe, sihleli sixoxe ibhunga, sivule iincwadi zobomi zakwaqhisana, nanjengokuba sibabeke ngokwezindlu kutsha, mhlekazi omhle, sacabagusha. Siyalibona idini liyanyuka lingena kwiimfanta zakwaqhisana, zakwaNdebe, zakwakhophoyi, sacabagusha. Phezu kwelidini ndicela ubaxoxela abaqhisana, ndicela ubacelela, sacabagusha, ndicela ubabulelela, sacabagusha, phezu kwezidingo, phezu kwezinto abazifunayo phakathi kwale nkundla, sacabagusha. Into yokuqala, iintshaba zabo zeyibe sisitulo seenyawo zabo. Bombo zona zehlabathi, apho baxele ngakhona, efemelini, ekuhlaleni nasemisebenzini, sacamagusha, babonakale nibakhusela, sacamagusha, nakubantu abangqamene nabo, izihlobo, sacamagusha. Sibacelela imali phakathi kwale nkundla, ngoba sichithile thina bakwaqhisana, sacamagusha, sangena sagqobhozela ezimfokothweni, sisithi into yoba sifuna ukuphila ngonaphakade, sacamagusha. Sihleli ibhunga, saxoxa ngomsebenzi, gqirha lasekhaya, sacamagusha, kwadwa kwafikelela ixesha sayihlaba idethi phakathi kwenkundla zamaMpondo. Silapha ke ngoku phezu kwelidini, sixoxe ngabendi, saxoxa ngootata, saxoxa ngabantu bokuhlala, saxoxa ngegqirha elifuliweyo, saxoxa nangabantwana abathwetyulwayo, saxoxa nangamagqirha, sacamagusha. Zelithi xa lihleli ibhunga, zeningazilibele ezingwevu ezintle zalikhaya, sacamagusha, nanjengokuba iintlabi zinintsi phakathi kwekhaya. Into endiyifunayo, zekungabikho umona phakathi kwazo, zekungabikho mpikiswano phakathi kwazo, sekungabikho competition phakathi kwazo, ngoba kaloku iinkwenkwezi mfondini igqama phakathi kwezinye boqhisana, sacamagusha. Ewe, singaziphiwa zonke izinto phakathi kwekhaya, sacamagusha, kodwa soze siphiwe ngokulinganayo. Omnye uzofuna uxoxa, atsho mna ndixoxe, mna ndiyaqha ibhonge, atsho mna ndime phezu kwexhanti, kubonakala kuvela impendulo, mhlekazi. Uthi kanti xa libe phezu kwenkundla kubakho impempe phakathi kwekhaya. Masicamagusha, le nto yobana ngasuke singacreateki iintshaba phakathi kwezindlu zam, sacamagusha. Bonela abeni bekhaya mabahlale phakathi kwezinkundla, bonakale besisitampu bebebethelelwa bobu buhlwele, sacamagusha. Mwenela abantwana balapha ze bafunde bayityekeze imfundo, sacamagusha. Mwenela nabantu abathanda inkonzo zabangaphumi balijikele isiko, sacamagusha. Bonakala athi umntu ngoxa ethetha, mna ndikholese ngoThixo, sacamagusha, andinalo ixesha lesiko amaMpondo, sacamagusha. Mwenela ezi zinto sihambe zombini boqhisana, sacamagusha, kodwa uAlpha no-Omega ngowokuqala, ubuhlwele bona bulandele mva, sacamagusha. Sana zelithongo phezu kwelidini, sithi sawulala noba ithongo lifike kwimveku, noba ithongo lifike kudadobawo, noba ithongo lifike kumendi wekhaya elizawuchaza ngalo msebenzi indlela ohambe ngayo, sacamagusha. Kodwa sicela usixoze phakathi kwesankundla zamaMpondo, ukuba ngaba sandisile kulo msebenzi izinto beningazinqweneli phakathi kwale nkundla, sicela usuxolo boqhisana uba sichibisile, sacamagusha. Ekubonakala into bezinye izinto azikho phakathi kwalo msebenzi, sacamagusha, sicela usuxolo boqhisana, ngoba thina sezingokwentando yethu. Kulelithongo elifikileyo sele sithetha kamaxela uba kazinobilo kwefikazi yalapho umntu ozongokwenda ekubonakala ubamba imbambane. Athi into yoba le mbambane mayohlulelwa abantu balapha kwaQhisana. Libe lisithi igqirha linevumba saqabagusha. Bathi xa bethetha mabayite ngoba inevumba saqabagusha. Ngoba ndifuna ihlambululo phezu kwelidini saqabagusha. Siwenzile kumfuziselo ke boqhisana saqabagusha. Kodwa sathenga imbambana ngenye saphinda sayipheka saqabagusha. Senza umfuziselo labe sibeke phakathi kweqoqo. Basenza into endingayifuniyo sicela uxolo. Sifuna imali thina, sifuna ubutyebi, sifuna ithenda phakathi kwalo mzi masicamakusha. Sifuna itraka efondini masicamakusha. Sifuna isayinelwa amaphepha black and white mhlekazi. Kubonakala kubekho imiphumela, kubekho ubutyebi, ngoba khona amatyala phakathi kwekhaya masicamakusheni. Kodwa sinqwenela la matyala aze ngethongo, singasebenzi umntu wokugqibela wokuqala simbeke emva. Sinqwenela into enjalo phezu kwelithi. Senihlale ke nixoxe ibhunga ngathi bo boqhisana masicamakusha. Bangaba bakhona benzeka abantu abenza izikhwasilima abagqugqisileyo phezu kwalo msebenzi, ngoba nina nibona kuqala kunathi zigweve izinto zinobomi. Thina sihlela apha, thina sibona ngokwenyama nokokwegazi, nina nibona ngokomoya masicamakusheni. Makubonakala into yobana nibaxolele abangaphangeliyo, masifuna umsebenzi. Makubonakala into yobana mayikhale ifoni uthi kudala sikufuna. Ubuphi masicamakusheni? Kudala sikukhangela. Yile nto sisithi into yobana elidini maligqobhozele kuni, kubonakale ngoku imingxunyo masicamakusheni ivalwa mfondini zezimfana zelidini sacamakusha. Masithi sawulungelwa bosiqhisana masicamakusheni emveni kwalo msebenzi, ngoba siwabekile amathambo. Xa kubonakala baphuma kuqalman masicamakusheni. Masithi xa siwacazulula sawathetha mhlekazi, athetha uthini ngoba igqirha libethela phakathi imihlathi phakathi kwekhaya masicamakusha. Sinqwenela into enjalo. Akuzokwenzeka, akuzokwenzeka. Masicamakusheni. Akuzokwenzeka. Sinqwenela into enjalo zingweve izinto zinobomi. Nkosi mama. Naboqhisana nobondebe nabokhokhona zundigcina imini emide okanye iminyaka emide, nalapho ndixelenga khona ndingakhutshwa kuba kuthiwa ndiyamhlakaza. Hayi. Ndibuyela emsebenzini kule veki, ndiphinde ndingene emzini ngomso ndiyokwenza kwa umsebenzi onje ezingozam masicamagushe. Khalazela isiphepho sam singavuthululi sivuthululwe zintetha. Cela ze ningajiki bahlekazi, ze ningajikwa, ze ningajikwa nalitho masicamagushe. Cela imbumbano phakathi kwesiphepho samampondo. Cela ukuhlonitshwa mbombo zone zehlabathi. Cela nimamele, ingangena phi iphume ngapha sacamagusha. Nalo abantwana bam abaphethe amatshoba abaphathe ucode 14 mfundisi sacamagusha, benikwa ngamampondo ngothahla ngondayeni. Ndiyacela into kuthiwa sintsikelelo phakathi kwale nkundla masicamakusheni. Nalo abantwana abangathathi intweni ukubonakala kuvuleleka kuba bebengamagqirha. Bayabulela benzi, bayabulela utata, bayabulela oodade babo, ziyabulela iimveku zalapha mhlekazi. Bathi kuza kwenje njalo ngoba uthethe wavokotheka wagqobhozela nakwindawo. Nkosi yam. Qolazela ifike ngethongo babone ningena phezu kwale nkundla, ngoba kuzawufikelela ixesha ngokuthiwa siqubude imiphandle, kodwa ngoku sizawugqusa ifele zingweve ezintle zinobomi. Emveni koko sithi siva sifatyi mfondini, sive sizitya besityela kuzo, ngoba kaloku besizibalekile. Ngoku xa sizibuyisela kondebe mfondini masicamagusha, sizibuyise zicocekile. Mayivele, mayivele. Umhlanga nenteko.